Start ögündeki soñki azırlıqlar. ATO ukrain veteranları Kanadada keçirilecek Halqara azimkârlar oyunları arfesinde soñki açıq idmanını keçirdi. Dört sport çeşiti boyunca ustalıqnı eleştirmege çalıştılar, oq atışı, pauerlifting, ayaqmaşna sportu ve trenajörlarda kürek çeküvi boyunca. Bu çeşitlerden ğayrı Ukraina taqımı atletika ve yaldavda iştirak etecek. Umumen, ukrain taqımına 30 iştirakçi kire. Esas erkânında 15 insan ve 15 yedekte. Episi ATO iştirakçileri olıp, yaralanğan edi. Arbiyler künde eki kere bir qaç saatlıq idmanlarını keçire. 5 ay devamında Torontoğa bir aftadan soñ ketecekler. Azimkârlar oyunları sentâbrniñ 24-30 künleri arasında keçecek. Ukraina ilk sefer iştirak ete. Umumen yarışta dünyanıñ 17 memleketinden 500 arbiy adamı iştirak etecek.